Ya, sob, sekarang juga torang ada mo coba produk baru dari Osmo Mobile. Ini ada Osmo Mobile 7P. Ini punya kayaknya Pro ya. Jadi ini dia pe gimbal. On off-nya ini langsung on off. Oh, langsung otomatis menyala. Ini langsung ada depe tripod. Ini pasang di tenga-tenga, pastikan depe posisi pas di tenga. Nah, langsung klik. Nah, dia musti balancing dulu, sob. Jadi pastikan pertama kase landscape begini, kalau dia so nda bergerak berarti so betul. Berikutnya kase badiri. Nah, ini berarti sudah so balance. Oke. Nah. Makan dulu. Soalnya sudah makan. Pakai aplikasi DJI Mimo. Nah, sob, ternyata di Osmo Mobile 7P ini ada juga depe device tambahan. Jadi ini for tracking kayaknya, tracking kamera. Jadi ini ada depe kamera buat tracking ya. Pasang di sini. Ini tracking, dia so otomatis track. Jadi kalau ke mana-mana dia ikut. Ternyata ada depe plusnya ini ya, sob. Jadi kalau pakai ini, dia ndak juga harus pakai aplikasi. Jadi kalau ndak mau pakai aplikasi DJI Mimo, dia mau pakai aplikasi apapun, rupa ini kita pakai kamera standar di sini, dia bisa tracking. Depe cara supaya dia tracking itu jadi angkat tangan begini. Nanti, nah, kalau ini stop, dia stop track. Dia stop. Supaya lanjut lagi begini, nah, lampu jadi hijau berarti itu trackingnya on. Nah, itu bisa di sini ataupun torang mo Instagram misalnya terus live, live Instagram pun bisa ya. Live. Di sini pun Instagram dia aktif tracking. Nah, jadi aplikasi apapun dia bisa ya. Ini ndak perlu pakai DJI Mimo. Ya, ini torang mo naik di Rainbow Slide. Wah, bamaju sebenarnya. Coba mundur. Jadi.